Akhirnya setelah udah lama di lokasi ini, sekarang kita waktunya pindah lokasi guys. Kita sekarang nggak tahu nih mau kemana Mas Ian. Ya siapa tahu kita dapat proyek yang enak, dapat mandor yang enak juga ya. Supaya bisa dapat uang ceperannya juga banyak. Hahaha. Saja sekali kita nih manusia bukan ATM sayang.